Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит аҭыжьымҭаҿы. Уи адагьы, ҳазҭоу ашықәс шымҩаԥысыз, ауааԥсыра рыԥсҭазаара анырра азҭаз, атәыла зыхра злаз ахырхарҭақәеи шәҳардыруеит иахьа. Ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳәынҭқарра аҿиара иашьагәыҭоу ахырхарҭақәа аликааит Бадра Гәынба Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы. Амилаҭтә ҿиара иазырхәо азҵаарақәа рҿы анагӡаратә усбарҭақәа аиҳабыра аус рыцуа рынагӡара ишазыхиоу иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Адунеи иалаԥсоу ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы Аԥсны Ахадара имҩаԥырго аполитика алҵшәа аиуеит ҳәа агәра ганы иҟоуп ҳдиаспорақәа рхаҭарнакцәа. 2025-тәи ашықәс атәыла асоциал-економикатә ԥсҭазаараҿы адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Аԥхьахә аԥыза қәыԥш аихшьала ҟаҵан, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтәи иреиӷьу аусзуҩцәа аҿарацәа алхын. Амчыбжь иалагӡаны аҭыԥ змаз егьырҭ хра злоу ажәабжьқәа рыхҳәаа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь анашьҭымҭа ҟаиҵеит ԥхынҷкәын мза 26 рзы. Иқәгылараҿы иаликааит аҳәынҭқарра аҿиара иашьагәыҭоу ахырхарҭақәа: аекономика, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, аенергетика, аинфраструктура, атәылахьчареи ашәарҭадареи, Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рырҭбаара уҳәа аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаатәқәа ҷыдала дырзааҭгылеит. Атәыла ахада иқәгылараҿы иааиуа ашықәсазтәи ахыдҵақәа ртәы иҳәеит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ақыҭа аҿиара алзыршо аусмҩаԥгатәқәа. Амилаҭтә ҿиара иазырхо азҵаарақәа рҿы анагӡаратә усбарҭақәа аиҳабыра аус рыцуа рынагӡара ишазыхиоу иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иара убасгьы аиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит азакәанԥҵараҿы ирылдыршази зынагӡара ргәы иҭоу азҵаарақәеи. Состоялось важное событие уходящего года — послание президента парламенту. Какие вопросы вы бы выделили как наиболее приоритетные, направленные на национальное развитие страны? Конечно же, одно из основных направлений — это экономическое положение дел и задачи развития экономики. Особое внимание было уделено, значит, сферам экономики. Принято говорить, что основные сферы экономики у нас туризм и сельское хозяйство. Но, конечно же, мы не можем основываться только на двух этих отраслях. Это и производство, упор на производство. В этом году и в прошедшие годы были заложены соответствующие программы, которые будут способствовать экономическому развитию. Это программы, связанные с поддержкой малого и среднего предпринимательства. Конечно же, это программа сельского хозяйства. Кстати, там программа малого предпринимательства в этом году, она составляла более 300 миллионов рублей. То есть фактически все эти средства предприниматели получили на покупку соответствующего оборудования. Конечно, это приоритет и в сельском хозяйстве, наверное, мы на этом остановимся более подробно, но и там есть соответствующая программа поддержки проектов в селах Абхазии, тоже успешно реализуется, но, скорее всего, программа тоже претерпит изменения. Развитие экономики невозможно без полномасштабного сбора налогов. Конечно, налоговая служба наша, Министерство по налогам и сборам проводит работу, есть прогресс, но этого недостаточно. Я думаю, что объемы сбора средств будут наращиваться. Также особое внимание президента было, значит, уделено энергетической отрасли, инфраструктуре республики в общем. Значит, в этом году был проведен соответствующий аудит энергетической отрасли. Вы помните, прошлый год мы провели с, значит, отключениями света по 10 часов, с большим энергодефицитом. В этом году еще с лета по поручению президента правительство было озадачено этим вопросом, и мы стали закупать переток электроэнергии в период, когда он стоит дешевле у наших российских партнеров. Значит, и весь дефицит электроэнергии, то есть часть дефицита электроэнергии мы покрыли из собственных средств, которые были собраны за счет средств, оплаченных абонентами. Это важно, это новая практика для Абхазии. И, конечно же, мы сами должны содержать свою энергетику. Есть чёткие задачи по улучшению ситуации в электроэнергетике, и государство в лице президента Абхазии, в лице правительства и парламента этим занимается. Вообще для любого государства приоритетными задачами, конечно же, экономика, но являются здравоохранение и образование. Президент уделил особое внимание этим сферам. В сфере здравоохранения за прошедший год сделано немало. Немало помощи оказано районным медицинским учреждениям, республиканским. Вы знаете, у нас строится детская больница при поддержке Российской Федерации. В этом году было знаковое событие в сфере медицины, это установка ангиографа, да, и запуск. Уже десятки жизней были спасены. Это ценное время, которое мы теряли на транспортировку наших пациентов, находящихся в критическом состоянии. И множество других, значит, программ реализовано. Все лечебные учреждения Абхазии обеспечены дополнительно транспортом, материально-техническое обслуживание повышается. Также в, значит, послании президента прозвучало то, что мы должны пересмотреть свой подход к платной или, как мы говорим, бесплатной медицине в республике. Я думаю, что это правильные современные подходы. Абхазия не может развиваться и существовать, значит, отдельно от всего мира. И в данном контексте президент Абхазии отдельно выделил сферу, связанную с развитием цифровых технологий. Да. Это чрезвычайно важно для нас тоже. И сейчас в государственных структурах, в правительстве переходят на электронный документооборот, оцифровывают данные, на телевидении переходят, да, полностью на цифру. Конечно, мы должны полностью соответствовать и всем современным трендам и в этом отношении тоже. Конечно, не могли обойти стороной, и это, пожалуй, основное направление, это обороноспособность и обеспечение безопасности государства. Это вопрос, который был для нас приоритетным всегда. Вы знаете, что Республика Абхазия фактически находится в состоянии неподписанного мирного соглашения с Республикой Грузией. Документ о неприменении силы обсуждается в рамках Женевского процесса. И вопрос обороноспособности страны является приоритетным для всех граждан республики и, конечно, прежде всего для президента, как для главнокомандующего. В этом контексте надо сказать, что в этом году были проведены беспрецедентные, значит, обширные, широкие, обширные учения с привлечением всех силовых структур, с привлечением резервистов. Я думаю, что эту практику нужно продолжить. Также оказывается поддержка в материально-техническом плане Министерству обороны. В своем выступлении президент также сказал о том, что нужно пересмотреть подходы к формированию армии. Это очень важно, это задача номер один для каждого из нас, потому что если не будет безопасности, если в связи с тем, что над нами всегда нависает определенная угроза, мы должны об этом думать. Конечно, в этом смысле нас поддерживает Российская Федерация и помогает обеспечивать безопасность республики. Было отмечены и слабые наши стороны, да, например, ситуацию на дорогах, которую мы, к великому сожалению, пока не можем исправить и искоренить, в принципе, полностью. Но мы должны над этим работать. Это зависит и от самосознания наших граждан в том числе. Особое внимание было уделено сфере образования. Был обозначен приоритет учителя в республике, и в частности сельского учителя. Внимание президента было уделено и поддержке абхазского языка в качестве приоритета. Было сказано о том, что нам нужны новые методики. Есть, в связи с развитием цифровых технологий появляются новые возможности, да, изучения абхазского языка, и, конечно, мы эти возможности должны использовать. Особо хочу отметить, что, конечно, было уделено внимание вопросам нашей внешней политики. Это, конечно же, в качестве приоритетного направления и приоритета внешней политики, незыблемого приоритета президент Абхазии обозначил наши взаимоотношения с Российской Федерацией, со страной, которая обеспечивает нашу безопасность, помогает в социально-экономическом развитии, да, способствует, значит, нашим внешним связям и контактам. Была особо отмечена роль нынешних руководителей, которые взаимодействуют с Республикой Абхазия, в частности, руководителя Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и непосредственно человека, который занимается вопросами республики, Сергея Владиленовича Кириенко. Действительно, мы видим много позитивных изменений с тех пор, как Сергей Владиленович Кириенко начал заниматься направлением нашей республики. Они уже были в прошедшем году, и, конечно, много изменений позитивных предстоят в предстоящем году. В послании президента прозвучали как итоги уходящего года, так и масштабные задачи на будущее. Одной из таких глава государства назвал развитие села. Село — это место, где вообще сохраняется абхазская культура, язык. Все мы выходцы из села, так или иначе, поэтому мы на село в нашей стране должны опираться. И то, что направление, значит, села и сельских наших граждан обозначено в качестве приоритетного на 26-й год, это определенно позитивный сигнал и для сельчан прежде всего, и для всего нашего общества. Важным считаю отметить и то, что президент не обошел вопросы, связанные с внутренней политикой, взаимоотношения, подчеркнул важность взаимодействия и конструктивного диалога со всеми политическими силами, при этом признал наличие здоровой политической конкуренции, что должно быть в любом нормальном, развитом демократическом государстве. Пользуясь случаем, хотела спросить, какие изменения позитивные были в этом году в законотворческой сфере? Чего удалось достичь или, может быть, не удалось? Какие вопросы решались в парламенте? Ну, получилось так, что конец 24-го года и начало 25-го у нас были сопряжены с определенной нестабильностью в республике. Вы знаете, в ноябре 24-го были известные события, митинги, акции протеста. Парламент Абхазии выступил в качестве медиатора в этом процессе. Вы помните переговоры власти и оппозиции, которые проходили в Министерстве обороны 9,5 часов. Ну, в общем, в очередной раз и наши руководители того периода, и представители оппозиционных сил, и все наше общество проявило выдержку, да, и взаимоуважение в самый критический момент, и мы смогли вернуть процесс в конституционное русло. Были известны печальные события в парламенте Абхазии, мы потеряли коллегу. То есть весь период, вот, переход с 24-го на 25-й год ознаменовался такой нестабильностью и сложными политическими процессами, и эмоциональными. После инаугурации избранного президента началось много позитивных изменений. Конечно, во взаимодействии с парламентом были обозначены приоритетные направления. Ну, из интересного в качестве там законодательных инициатив у нас был непростой процесс, связанный с, значит, введением закона о кадастре недвижимости. Конечно, это, я не буду говорить, то есть, только о позитиве. Это нужно для нашего государства. Кадастр нужен, но случилось таким образом, что, значит, недостаточно готова оказалась вся наша система для реализации закона о кадастре. Таким образом, парламент был вынужден отложить, значит, отложить вступление в силу закона о кадастре. Из позитивного, ну, были в парламенте определенные, значит, льготы, установленные для участников Отечественной войны народа Абхазии в преддверии праздников. Вы знаете, в прошлом году мы приняли градостроительный кодекс, много было в нем значит, возможно, недочётов, но на протяжении года мы стараемся устранять эти недочёты, чтобы систематизировать и этот процесс далее. Из позитивного также хотел бы отметить и, значит, международную деятельность парламента. Депутаты парламента посетили множество мероприятий на территории Российской Федерации и не только. В этом году был большой форум в рамках союзного государства, это Белоруссия, Россия, посвящённый 80-летию Победы в Волгограде. Вот мы с делегацией посещали этот форум, выступили на форуме наряду с 14 государствами, которые были приглашены на этот форум. Я думаю, для этого, во-первых, хочу поблагодарить российских коллег за приглашение на форум и за то, что мы на одном уровне с иностранными государствами, которые, кстати, нас не признали, представляли нашу республику на форуме. Конечно, традиционно посещаем юридический форум, экономический, большой экономический форум в России. Делали большое турне по республикам Северного Кавказа. В конце года традиционно участвовали в больших межфракционных мероприятиях, организованных Государственной Думой. Это все фракции из стран, которые взаимодействуют с Россией. Они участвуют в этом мероприятии, участвует и Абхазия тоже. Это важно для установления контактов с нашими коллегами, и, ну, прежде всего из России, Белоруссии и других стран. В конце года сам в составе делегации, значит, во главе делегации посетил парламентское собрание, сессию парламентского собрания Белоруссия — Россия. Вы знаете, что мы являемся там постоянными наблюдателями, значит, устанавливаем контакты с нашими белорусскими коллегами. Надеемся, что в предстоящем году эти контакты будут продолжены и не только на территории Российской Федерации, но и на территории Белоруссии. Из позитивного во внутренней повестке, связанного с молодёжной политикой, хочу сказать, что в парламенте было принято положение о молодёжном парламенте. И вот какие задачи? Какие задачи? Это интеграция молодёжи вообще к управлению в стране, в частности, к законодательному процессу. Это в большей степени и образовательный проект, то есть молодёжь будет понимать, как принимаются решения, как разрабатываются законы. Они будут в соответствии с положением иметь право принимать участие в разработке даже проектов законов, касающихся молодёжи, предлагать инициативы молодёжной политики и не только. Будут иметь право участвовать в комитетах, да, присутствовать на комитетах, в том числе предлагать некоторые свои инициативы, разумеется, через депутатов. Атәыла ахада анашьҭымҭала данықәгылоз хшыҩзышьҭра риҭеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра иадҳәалоу азҵаатәқәа. Урҭ ҳдемографиа шьҭызхуа, ҳбызшәеи ҳкультуреи еиқәзырхо, еихазҳауа акы акәны дахәаԥшуеит. Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит адунеи иалаԥсоу аԥсуаа аӡәыкны ҳаидгыланы ҳҳәынҭқарра иҵегьы ԥхьаҟа изгаша амҩақәа рыԥшаара ҳхыдҵақәа ирхадараны иҟазар шакәу. Бадра Гәынба уи аганахьала имҩаԥиго аполитика агәыӷрақәа шадырҳәало рҳәеит. Арантәи инеиуа, ара аума, Суриантәума, даҽаџьарантәума инеиуа адиаспорistқәа ианнеилак, зегь реиҳа иззеилаԥу ауаҭахқәа роуа иҟалари, џьара рхы зланыҟәырго уск-уск роуа иҟалари, рхәыҷқәа ашкол аҿы уадуара иақәымшәо ианаалалакны аԥхьаӡарагьы рацәахоит. Убасҟан ҳаимадара рацәахоит. Убасҟан аибабара ԥшӡахоит. Убасҟан зегьы рыла ҳҿы зрыччо апрограммақәа цәырҵуеит. Ари адагьы ицәырҵуеит, ари адагьы абзиарақәа ҳбоит. Уи азыҳәа раԥхьа абри исаҳаз даара гәах дуны иҟасҵеит. Убри раԥхьаӡа ҳхада Бадра Гәынба инаидкыланы, иҩызацәагьы иаргьы абри аус знапы алакны, абри иназыгӡо зегьы ирацәаӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Арҭ адиаспорақәа рҟан туризм аганахьала ҳмааӡеит. Уи ҳдыруеит. ҳхы ҳахьчасын, ҳҭыԥ аԥсадгьыл ауп. Ҳабацәа, ҳабдуцәа абра диаспора аҟан. Ҳара Гьурџьысҭан, Қырҭтәылантәи ҳааит рҳәаӡомызт. Абхазиантәи ҳааитгьы рҳәаӡомызт. Ҳара Аԥснынтәи мачыла иааз ауаақәа ҳауп рҳәон. Аԥсадгьыл иахьа иқәынхо аԥсуа имаҷзар, ари апроблем аҭарих адацаҟан иоуп. Ҳагьежьуеит ҳаԥсадгьыл ахь, ҳагьежьыроуп, ҳхы ҳахьчароуп. Аԥсуара ахьчара азыҳәан аҭыԥ ду Аԥсноуп. Аԥсны иқәынхо егьырҭ ажәларгьы ҳара иаҳтәуп. Урҭгьы бзиа иаҳбоит. Урҭгьы ҳара иаҳтәуп. Аха ҳара диаспора аниоу ассимилиацион методқәа даара ибзианы иаҳдыруеит. Ҳхы ҳахьчароуп. Аԥсны ахьчара азыҳәангьы адемографиа аҭахуп. Иҳаҩсыз 12 мзы беиан аполитикатә хҭысқәа рыла. Ирацәан асоциалтә усхкаҿгьы аусмҩаԥгатәқәа. Иҟан аихьӡарақәа реиԥш аиҵахарақәагьы. Аха иааидкыланы алҵшәа змаз, атәыла аекономикатә ҭагылазаашьа анырра азҭаз еиҳа ирацәан. Иалаҳкааз анҵамҭа ҷыдаҿы ажәа лымоуп сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Ахыркәшарахь инеит 2025-тәи ашықәс, иааигәахеит ашықәс ҿыц. Иҳаҩсыз 12 мзы ирылагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа уажәшьҭа аҭоурых адаҟьақәа ирзынхоит. Ашықәс беиан Аԥсны аполитикеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рҿы имҩаԥысыз еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла. Ихадароу хҭысны иалкаатәуп ҳтәылаҿы имҩаԥгаз Аԥсны Ахада иалхрақәа. Хәажәкырак азы Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи атур мҩаԥысит. Ахадарахьы кандидатцәас иқәгылан ҩыџьа, Адгәыр Арӡынбеи Бадра Гәынбеи. Хәажәкырамза 2 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хада алҵшәақәа рыла алхрақәа рҿы аиааира игеит Бадра Гәынба. Уи рыбжьы ирҭеит 54% алхыҩцәа. Адгәыр Арӡынба 41. Аԥсҭазаараҿы есқьынгьы аполитика хҭыск ауп, аха абри Аԥсны Ахада иалхра ахҭыс дуны изыҟалаз убри ауп. Ианакәзаалакгьы Аԥсны абас еиԥш имҩаԥысуа, ахада даналырхуа, иаҳҳәап, апрезидент, убри изкны абри иаԥеиԥшу ҳәа, атәыла иаԥеиԥшу ҳәа абас азҵаара ықәгылоит. Убасҟаара имҩаԥысуан, аибарххара аман, џьара-џьара аижәларагьы аман, аха анцәа имчала иахьцалак иҭынчны имҩаԥысит, ирыдыркылеит. Аԥсны Ахада далырхит, ажәларгьы дрыдыркылеит, иаанаго убри закәанла уажәшьҭа Аԥсны ахадара иҭоит, иара убра аус иуеит ҳәа. Уи, иашаҵәҟьаны, ихҭыс дуны иҟалоит, избан акәзар, ахада имҩаԥиго аполитика еиҳараӡакгьы Урыстәылеи ҳареи, иара иаҳбеит дышрыдыркылаз иара Москва аиԥылара аныҟаз, Владимир Путини иареи, иара реиԥылара, реицәажәарақәа рыла убра џьарагьы ишьақәырӷәӷәан. Абри Аԥсны аганахьала имҩаԥырго аполитика, аекономикатә, социалтә аизҳара аганахьала ацхыраара Урыстәыла ишҳарҭо, ҳаԥхьаҟагьы ишҳарҭало, мап шацәырымкуа, ашәарҭадара аганахьала аполитика шымҩаԥыргало, ҳара ибзианы имҩаԥаҳгалар аҩнуҵҟатәи аполитика ҳаинааланы, џьарагьы ишьақәырӷәӷәан иара насгьы аиԥыларақәа иҟаз, иаҳдырбеит аполитика имҩаԥырго Урыстәыла Аԥсны аганахьала. Абри изқәыргаз Аԥсны суверентә республикас ашьақәгылара Урыстәыла есқьынгьы ҳацхраауеит ҳәа. Насгьы иара идҳәаланы иҵегьы ахҭысқәа ҟалеит, иаҳҳәозар, абри дааны аполитика администрациа иҟоу Урыстәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, убригьы абри аполитика убасҟаара иӷәӷәаны амҩаԥгара иалагеит иара идҳәаланы, аиҭакрақәа иара Аԥсны ажәлар лабҿаба ирбо иалагеит, ирныруа иалагеит. Иаанаго убри ауп, џьарагьы абас еиԥш ахылаԥшра анеиҭауа, идуӡӡоу, анырра ҟазҵо аполитика, иаанаго убри ауп, абри ҷыдарала Аԥсны Урыстәыла шахылаԥшуа. Сара сгәанала, абас еинааланы Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахадеи абри иҵегьы аинаалара, аидгылара аганахьала аполитика мҩаԥыргалар, сара агәра згоит, Урыстәыла дунеихаан ҳкарыжьырны ҳааӡам. Убас еиԥш ақәҿиарақәа ҟалар ҟалоит, иара хара имгакәа, иара дара изқәыркыз Урыстәыла абри Аԥсны иҿырԥшыганы атәыланы ишьақәгылароуп ҳәа абас ирҳәоз, убри аганахьала арҵәара, аларҵәара аиуеит. Ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа рахь иалукаар ауеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аартра. Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза аус ауӡомызт 1990-ҟа шықәса раахыс. Лаҵарамза 1 инаркны Аҟәеи Москвеи ирыбжьалеит аилахәыра Иувеит Аеро иатәу аҳаирпланқәа. Москва Внуковтәи ҳаирбаӷәазаҿынтәи ишьҭыԥрааз аҳаирплан раԥхьаӡатәи апассаџьырцәа аманы Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿы итәеит. Акурорттә аамҭа иалагӡаны уи рхы иадырхәеит 100 000-ҩык инареиҳаны апассаџьырцәа. Ари рекордтә хыԥхьаӡароуп Аԥсны азы. Иара убасгьы лаҵарамза 1 азы Шәачеи Аҟәеи ирыбжьалеит афымца дәыӷба Диоскуриа. Иумҳәар залшом арҭ ахҭысқәа зегьы акурорттә аамҭа ишаныԥшуа. 2025 шықәса раԥхьатәи жәымз рыҩныҵҟа Аԥсны иааит 700 000-ҩык инареиҳаны Урыстәылантәи атуристцәа. Ҵыԥх ари аамҭа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 15% рыла еиҳауп. Ишԥарҳәо, Урыстәыла Аԥсны аганахьала аполитика ианалацәажәо, аекономика аполитика ианалацәажәо, убас ирҳәоит, абри аимадара аинфраструктура ҳәа иҟоу, убас еиԥш ари апроектқәа мҩаԥгатәуп Аԥсны аекономика аҿиара аиуразы. Убри аганахьала абри ҳаирбаӷәаза иаадыртыз аеропорт даараӡа акраҵанакуеит. Иара акәша-мыкәша ацәажәарақәа ыҟан, иахьа абасҟаара иаҭахӡам, абри зыҭаху ҳәа убасгьы агәра зымгозгьы ыҟан, аха уажәшьҭа лабҿаба иарбо иалагеит даараӡа, иара Урыстәыла рзынгьы, дара ҳара ҳзынгьы даараӡа акы шаҵанакуа. Ари аеропорт убасҟаара акәша-мыкәша аиҵыҵра аиуеит, иара Аԥсны аганахьала ҳашнеиуа, абри хәыҷы-хәыҷы, шықәсык-шықәсыкала, абри Асовет Еидгыла шыҟаз, убас еиԥш аҵакы аанахәон. Избан акәзар, абри амшын аҿықәаҿы даараӡа имаҷуп ас еиԥш иналакәаша ҳаирбаӷәазақәа змоу. Абри Аԥснытәи аеропорт шыҟоу, убри ҳаԥхьаҟа даараӡа акрызҵазкуа наплакуп ҳәа ирыԥхьаӡоит Урыстәылагьы. Сара сгәанала, убри иҿианы иҟалар, акәша-мыкәша иаҳараӡагьы мрагыларатәи аполитика, иаҳараӡагьы иара атуристтә политика имҩаԥыргогьы даараӡа иҭбааны аҿиара аиуеит. 2025 шықәсазы ихадаз ахҭысқәа иреиуоуп аекономикеи ахәаахәҭреи русхк аҟны Аԥсни Урыстәылеи русеицура арӷәӷәара. Асоциал-економикатә усеицуразы ихадоу аиқәшаҳаҭра 2030 шықәсанӡа ацҵара. Ари ашықәсазы иара убасгьы Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны атәылауаа Урыстәылатәи атәылауаҩра ирмарианы аиуразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Уи иалнаршеит ҳтәылауаа аԥсыра Урыстәыла имцаӡакәа атәылауаҩ шәҟәы аҭыԥ аҟны роура. Абри Аԥсны иқәынхо атәылауаа аԥсыра, абри апаспорт рыҭара, атәылауаа аԥсыра рыҭара аинститут анааныркыла, џьоукы-џьоукы иахьымӡаз, измоуз, убри ихьысҳан иҟалеит. Шәахәаԥш, ҩнуҵҟала аԥсуа жәлар еиҩшаны иҟалеит. Измоу атәылауаҩ аԥсыра ирымоуп, иаҳҳәозар, атәанчара роур ҟалоит, ихы шырҭаху еиԥш адунеи аҿы иныҟәоит. Аха дара измам, дара рзинқәа еиҳа иԥсыҽны иҟан. Уи акәша-мыкәша азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуан, ацәажәарақәагьы ыҟан. Аха убри аимак-аҿак ыҟазҭгьы иҟан, аха ихцалакгьы аполитикцәа ирыбзоуран иара Аԥсны иҟоугьы Урыстәылагьы ихцалакгьы аинаалараҿы ирыдыркылеит. Уи даараӡа акраҵанакуеит, аиаша шәасҳәап. Избан акәзар, ишыҟоу, убри аинститут ибзиаӡаны ҳара ҳҿы аус иауа иалагар, сара агәра згоит, абри аполитика, аекономика Урыстәыла имҩаԥырго иҵегь иҭбаахоит. Ари ашықәсазы аԥсуа медицинаҿы акрызҵазкуа хҭыс ҟалеит. Аԥсни Урыстәылеи рҳақьымцәа ангиограф ахархәарала ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы раԥхьаӡа аԥҟара мҩаԥыргеит. Ҳаамҭазтәи иҳараку атехнологиа змоу иҷыдоу амедицинатә еиқәыршәага ангиограф аахәан Урыстәылатәи Афедерациа ацхыраарала. Ари аус хаҭала ахылаԥшра аиҭон Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иҳәатәуп уаанӡа арҭ рҩызцәа аԥҟарақәа шымҩаԥыргоз Аԥсны анҭыҵ. Каждый из нас прекрасно понимает цена спасённой жизни, и мы очень давно ждали создания таких условий в Абхазии, когда могли бы оперативно принять решение по экстренной госпитализации. Я уверен, что это спасёт жизни многих сотен наших соотечественников. Это очень важная работа. Мы можем с гордостью отметить, что такого рода центр у нас открыт. Благодарю Министерство здравоохранения Российской Федерации, Министерство здравоохранения Республики Абхазия. Мы в этом году на создание этих условий незапланированных бюджетных средств направили порядка более чем 70 миллионов, понимая, что это очень важный проект, который мы реализовываем. Аԥсны афинансқәа рминистрра аҟынтә иҟоу адыррақәа рыла, 2025 шықәсазы аҳәынҭқарра ауааԥсыреи атәылауааи рҿаԥхьа инагӡам асоциалтә уалԥшьақәа нымхаӡеит. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара шырмаҷызгьы уи алыршахеит. В текущем финансовом году у нас бюджет протекает, исполняется в достаточно таких спокойных условиях. Если сравнивать эти условия с аналогичным периодом прошлого года, когда, как вы помните, у нас был такой достаточно сложный, напряженный период, это был и энергетический кризис, и политический кризис, При этом одновременно у нас было произведено сокращение средств российской финансовой помощи. И несмотря на эти сложные для государства условия, мы смогли сконцентрировать, оптимизировать расходы и направить их на полное обеспечение всех социальных обязательств государства. То есть по завершению 24-го года неисполненных социальных обязательств у государства перед населением, гражданами их в принципе не было. Это несмотря на то, что российская финансовая помощь была прекращена, если я не ошибаюсь, в сентябре. Да, несмотря на то, что была сокращена российская финансовая помощь, часть из которой в том числе шла на исполнение социальных обязательств, это в том числе заработные платы основным категориям работников в сфере образования, здравоохранения, науки, спорта и так далее. Тем не менее, за неимением, скажем так, этих средств нам удалось саккумулировать средства и направить на эти цели с тем, чтобы никаких обязательств по этим направлениям у государства в виде задолженности не возникало. Ҳазҭоу ашықәс азы афымцамч азы аԥара ашәара аҭагылазаашьа акырӡа зҽаԥсахит. Аԥсны иахьатәи аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны, 2016-тәи ашықәс инаркны иҟоу афымцамчтә дефицит ашәаразы акоммерциатә приток абиуџьет аҟынтәи акәымкәа, абонентцәа рҟынтәи еизго аԥаратә хархәагақәа рыла имҩаԥысуеит. В этом году за 11 месяцев собираемость и по физическим лицам, и по юридическим лицам составила 53%. По юридическим лицам у нас за 11 месяцев собираемость порядка 80%. По физическим лицам собираемость составляет 37%. В этом году часть средств от собираемости была направлена на оплату коммерческого перетока электроэнергии для того, чтобы покрыть дефицит электроэнергии, который у нас по году формируется. То есть значительная часть средств, собранных за потребленную абонентами электроэнергию, потрачена на оплату перетока. Часть средств направляется на выплату заработных плат сотрудников, потому что это тот основной источник, который позволяет предприятию работать. Аԥсны аекономикатә ҿиараҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ хадеи, насгьы ақыҭақәеи ақыҭанхацәеи ган рацәала ацхыраара рыҭареи хымԥадатәиуп Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рзы. Сынтәа уи абиуџьет 250 миллион мааҭ рҟынӡа еизырҳан. Миллиард бжак рҟынӡа аԥара ақыҭанхамҩаҿы аҿы аизырҳара даара ицхыраагӡоуп. Аԥсны иамоуп аҳәынҭқарратә программақәа, афинанстә цхыраара зырҭо ақыҭанхамҩазы алготтә кредитқәа. Уи адгылара анаҭоит ашәырбаҳчақәа реиҭаҳара, аӡахәа ааӡара, ауҭраҭыхқәа, атехника. Азауад аргылара ахыкәшарахь инеиуеит, нас Лабра ақыҭа аҟны. Уаҵәҟьа иазгәаҭоу абри альгот кредит ала Урыстәылатәи абанк иоурыжьыз аԥарала аргылара иаҿуп ҳара ҳауаажәлар, ҳҳәынҭқарра атәылауаа. Уа, нас, абри Аԥсны рхы иадырхәо ахшхарҵәы иатәу, нас, алых 20-25% рҟынӡа абарҭ аҭагылазаашьа дара рхахьы иргартә еиԥш абҩыза алшарақәа амоуп абри азауад. Уи ашықәс ҿыц ҳанҭало азыҳәан ахырхәарахь инеиуеит, уи хымԥада уҩыза азҵаара аӡбоит. Ҳазҭысуа ашықәс азы имаҷмызт азҿлымҳара змаз ахҭысқәа. Ашықәс ахыркәшарахь ишнеиуагьы аҳәынҭқарра аполитикатә ԥсҭазаара шеилашыц еилашуеит. Иҟоуп инагӡоу аусқәа реиԥш зҽахьыгӡара иаҿугьы. 2025 шықәса алҵшәақәа еиҳагьы иаҳбарҭахоит ҳазҭало ашықәс азы. Ҳгәыӷуеит, 2026-тәи ашықәс иаҳзаанагап ҳәа еиҳа еиӷьу алҵшәақәеи ажәабжьқәеи. Аԥхьахә аԥыза қәыԥш аихшьаала ҟаҵан ԥхынҷкәын мза 27 рзы. Аминистррақәа, аҳәынҭқарратә еилакқәа, апарламент, аӡбарҭақәа, аҭыԥантәи анапхгараҭарақәа, аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра, амилаҭтә банк рҟынтә иреиӷьу аусзуҩцәа аҿарацәа алхын. 35 номинациаҿы аиааира згаз иранашьан аҳамҭақәа. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Ԥоҭа-иԥа Амҷба. Иԥсҭазаара 40 шықәса иреиҳаны аҵарадырра иадҳәалан. Изанааҭ пату ақәҵаны иныҟәигон, бзиа ибон инапы злакыз аус, иагьиқәҿион. Шәахәаԥш Вахтанг Амҷба изку анҵамҭа. Вахтанг Ԥоҭа-иԥа Амҷба шықәсы рацәала ахәыҷқәа рааӡараҟны аус иухьан рҵаҩыс. Далгахьан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи анемец бызшәеи рзанааҭ ала. Иҳәатәуп иара иреиҳау аҵараиурҭа шыхиркәшаз диплом ҟаԥшьыла. Анаҩс акыр шықәса аҵарааӡара аџьабаа азибахьан Ӷәадатәи абжьаратә школ аҟны. Ваха убыс аусура далагеит. Испециальностьра ани анемеци аԥсшәеи исҭаны, абас данхасырҭәаа, дықәгьежьаан дҿырԥшыганы аус иуан. Ваха иламыс ҳаракын, иуаҩра бзиан. Иахьа дуацәажәозар, ацәажәара угәаирԥхон, дунтәалазар, акрыфара угәаирԥхон, абас иҟаз ҷкәынан. Абас аус иуеит са сҟын 10 шықәса еиҵамкәа. Убра секретарсгьы ашкол аҿы дсыман иара. Идыруан ԥшь-бызшәак. Иҩуа, даԥхьо, ихы иирхәо. Абри ахәыҷы убыс дҟалеит ҿырԥшыганы, убысҟан са сколлектив цәгьала еиқәшәаны иҟан. Аҟәантәи сзыҟаз ыҟан, убрахь инеиуаз ыҟан, Кәачарантәи инеиуаз дыҟан, абарҭ ахәыҷқәа зегьы драԥхьагыланы Ваха дҿырԥшыганы дсыман. Абаҩхатәреи апрофессионализми злаз Вахтанг Амҷба иусуреи иааирԥшуаз аҭакԥхықәреи азгәаҭаны, анаҩс диаргоит Очамчыра аҵара араионтә ҟәшахьы. Нели Фадеевна ҳәа Ԥачлиаԥҳа аус луан, дааины апроверказы ашкол аҽанылба, дласымҵасын ахьшьыԥшы, Ваха даасымқәацәан араион ахь дылгеит, инспекторс дҟалҵеит, абызшәа аԥсуеи анемеци рзыҳәаны. Иахьагьы уахагьы араион аҿы азаведующицәақәа аӡә дарҭон, аӡә дамырхуан, аус иуан. Асааҭ 6 рзы унеиргьы аусура анҵәалак, Вахта иқьаадқәа, идокументациа дрыдтәаланы абра аусура даҿын. Аҩныҟа узымцо ҳәа ианасҳәалак, сцоит, аха абра усқәак сымоуп, егьуп ҳәа абас иԥшӡаны дуацәажәон. Игәырҵҟәыл бзиан, ипамиатә бзиан, иламыс бзиан, иуаҩра ҳаракын. Дыҟамзар ҟалап аӡәгьы араион аҟны ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа Вахтанг Ԥоҭа-иԥа дыззымдыруаз, избанзар, иара гәыла-ԥсыла иԥсҭазаара зегьы аҵарадырра асистема иазикит. Уи аҿиареи аҿар рааӡареи рҿы илагала даара ирацәоуп. Ԥсабарала зегь иман абри ахаҵа, абызшәа аганахьалоума, аԥсуара аганахьалоума, иара имаҭәар, имҩаԥгашьа, иурокқәа, игәаҭарақәа. Аибашьра ашьҭахь Очамчыра ақалақь аҟны иҭацәны иҟан, ауаа цәырҵӡомызт. Абираҟ анхадыргыла ашьҭахь хымш аабжьысхьан, Вахтанг Ԥоҭа-иԥа иусура аҟны днеит, Какалиаԥҳа Зинаида Несторовна иареи раԥхьатәи ауасхыр аибашьра ашьҭахь аҵара апроцесс иазыркыз дара роуп. Аметодист ҳасабла ианнеилак, нас хәыҷык иқәымчны ицәажәон, абри абас ауп, ари ас ауп. Ари ахаҵа иара иметодика иман. Даннеиуаз, нас игәамԥхозгьы ыҟан, иблокнот иаанҵаны ауаа рҟны иҳәаӡомызт. Абрахь бааи, абригьы абас ауп, абас ауп, убригьы убыс ажәақәа иаԥиҵон, арҵаҩы дааиаанӡа абри мызкы рыҩныҵҟала еиҭа ишәгәасҭоит ҳәа ианнеилак, иԥхашьаны, рурокқәа нас зегьы иманшәаланы убыс имҩаԥигон, убыс иазыҟаиҵон ауаа. 40 шықәса инарыцны араион аҵара ҟәша амаҵ азызухьаз, зџьабаақәа шьарда ирацәаз, апрофессионалтә ҩаӡара змаз Вахтанг Амҷба зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, ауаажәлар рыҟны ҳаҭыр зқәыз уаҩԥсын. Раԥхьа дметодистын, нас аспециалист хада. Усҟан машьынала ицаӡомызт, автобус дҭаланы, 26, усҟан 30 школ ыҟан, ахәыҷбаҳчақәа ыҟан, ипапка аҟны икны ашҭа данҭалалаз, ицәшәон, избанзар, иҵауланы идыруан иара убри аусура. Зегь дахәаԥшуан, зегь ибон, зегь рнапы ианҵаны убыс дәылҵны дцон. Иахьа уажәраанӡа, нас, хышықәса аус еицаҳуеит аҵара ҟәшаҟны, зегь раԥхьаӡа иара даауан. Ашә анаасыртлак скабинет, ҩ-минуҭк, уажәшьҭа иԥхьаӡаны исыман ҩ-минуҭк, абригьы ашкол аҟны абас иҟоуп, абри ас иҟоуп ҳәа аинформациа сыҭаны убыс дыҩналон. Ҳанцозгьы 6 рзыҳәан ахаангьы ҳамцаӡацызт. Иара ауаҩы данааилак, иус даҿызаргьы дааихаҵгылан, иа архивқәа рацәаны иҟоуп, убри инапаҵаҟны иҟан. Знык ауаҩы абра ишырҳәаз еиԥш данибалак, абри имоҭа иоуп, абри ихәыҷ иоуп, абригь игәырҵҟәыл бзиан, абра агәаҭара аҟны ҳанеилак абас ҳәа дцәажәо иаразнак аҭагылазаашьа араион аҟны, жәлала, хьӡыла зегьы абас идыруан. Ҳара ҳашколқәа, 26 ашкол уажәы иҳамоу, ашкол анапхгаҩцәа, азавучцәа, аорганизаторцәа рҭелла дахәаԥшӡомызт. Абас днақәыӷәӷәаны, даара пату рықәиҵон, даналагоз ацәажәара аҩны шәышԥаҟоу, шәхәыҷы дышԥаҟоу ҳәа абас далагон, нас ииҭахыз аус далацәажәон. Абас даан абри ауаҩы. Ааха ӷәӷәа ҳахьит, аҵара ааӡара апроцесс, ауасхыр ықәызҵаз, ашьаҭа амҩа ду ҳазҭаз Вахтанг Поҭа-иԥа, уи иара араион акәым, Аԥсны анҭыҵ ихьӡ рдыруеит, ирҳәахьеит. Ҳгәаҵаны даанхоит ауаҩ қьиа, ауаҩ ҟәыбҷа, ауаҩы замана. Вахтанг Поҭа-иԥа Амҷба иԥсҭазаара иалҵра Аԥсны аҵарадырразы хаҭала аус ицызуаз рзы рхынҳәышьа змам цәыӡ дууп. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз иалаҳкааз егьырҭ ахҭысқәагьы. Ишәыдаагалоит ажәабжьқәа рыхҳәаа ркьаҿны. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба Гәдоуҭатәи хазы игоу актәи амаҭахысратә баталион даҭааит. Араҟа ахада иҭиҵаауан аруаа руалԥшьа анагӡашьа рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа. Драцәажәеит аруаа, игәеиҭеит архәҭа ахыбра аҭагылазаашьа. Изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа иаарласны адҵа рыҭахоит ахыбра аҭагылазаашьа агәаҭаразы. Уи ашьҭахь ахыб аԥсахреи егьырҭ арҽеиратә усурақәеи рымҩаԥгаразы аусурақәа напдыркхоит, иҳәеит Бадра Гәынба. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр дырҭааит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа, аинспекциа ихы алаирхәеит аԥыза-министр Вараздат Минасиан. Еилыркаауан ақыҭанхамҩаҿ иаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара зырҭаз анхацәа рпроектқәа рылҵшәақәа. Еиҳараӡак угәы шьҭызхуа усқәа ыҟоуп, ирацәаӡаны, нас аиҵахақәагьы ахьыҟоу ауп, аха уигь нас ацхыраара ироуз ала рхы иадырхәартә иҟоуп. Иахьа иаҳбазы еиҳараӡак абаҳчақәа ԥызҵаз, абри амандарина заа иҟало ахьеиҭарҳаз, ажь ахьеиҭарҳаз, қыҭа Мгәыӡырхәа, Кланырхәа, ақыҭақәа ҳахьааз, даараӡа ибзианы ахылаԥшра арҭоит, иҵегь ацхыраара рҭахуп. Убырҭ еиҭарҳаз ахылаԥшра азыҳәан анаҩсан нас иаҭахоит техника хәыҷык, убригь аԥхьа ҳрыцхраартә еиԥш убри азы ацәажәара нас ҳаман, излаҳҳәо ала, нас излагәаҳҭо ала, ицәгьаӡамкәа апроект аус ауеит, ақыҭауаа аус зҭаху, знапакы иалаку, даараӡа ибзианы абри ироуз ацхыраара рхы иадырхәоит. Даргьы ацԥыҳәан, ргәы здун, ибзиаӡаны агәаҭара иаҿуп. Ари аҳәынҭқарреи анхаҩи аимадара иатәуп, ҳара нас аҳәынҭқарра ахадара аҟынтә иҳауз адҵа аԥхьа иҵегьы иацырҵараны иҟоу абиуџьет, абри нас ауаҩы ихәартә еиԥш, анхаҩы ихәартә еиԥш, аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш, абас абри азыҳәан, нас инспекциа ҳасабала иахьа ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтәи нас аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ ицны абри аҩыза араионқәа ҳаҭааит. Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, уажәнатә ақыҭанхамҩаҿ иаразы аҳәынҭқарратә программа аҽалархәразы арзаҳалқәа ыҟоуп араион ахадарақәа рҿы, урҭ акомиссиа алахәылацәа игәарҭараны иҟоуп. Аҟәа 2026 шықәсазтәи абиуџьет актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Иара иарҭоит 2 миллиардки 200 миллион мааҭи. Уи 174 миллион мааҭ рыла еизҳауеит. Абиуџьет аизҳара абзоуроуп ахатәы хашәалақәеи ашәахтәи ишәахтәыми алагалақәа рыԥсахра. Ҳтәылаҟны амигрантцәа рыҟазаара иадҳәало, актуалра змоу азҵаарақәа ирзааҭгылеит ауаажәларратә палатаҿы. 2500-ҩык рҟынӡа уаанӡа иарбамыз амигрантцәа ашәҟәы иҭагалан ҳазҭоу ашықәс азы. 2025 шықәсазы амаҵзура азхьаԥшра анаҭон амигрантцәа ашәҟәы рҭагалара аиӷьтәра, ашәахтәқәа реизгаразы аплан нагӡан жьҭаара хԥа рзы. Иазԥхьагәаҭаз 185 миллион рцымхәрас 250 миллион ирзааигәахеит. Абри азы адырра ҟаиҵеит Аԥсны амиграциатә маҵзура аиҳабы Саид Снариа. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәон, ари атема аҳәаақәҵаразы хырхарҭас иарбоу амҩақәа азгәарҭон. Санкт-Петербург ақалақь ахадара Аҟәа ҳамҭас ианаҭеит ҩ-троллеибуск. Абри атәы аанацҳауеит ҳаҳҭнықалақь ахадара асаит. Даҽа троллеибуск аӡын нҵәаанӡа иаараны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп мышқәак раԥхьа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы ишиҳәаз, иҳамоу атроллеибусқәагьы шеиҭашьақәыргылахо. Санкт-Петербургынтәи иҟаҵаз аҳамҭа ауааԥсыра рзы акыр шаҵанакуаз гәеиҭеит. Как вам всем известно, нам подарили 10 троллейбусов мэрия Санкт-Петербурга. Мы планировали поставку троллейбусов в октябре, но получились определённые сложности с процессом передачи, с оформлением документов, которые затянулись. И вторая проблема, которая возникла, это то, что троллейбусы мы не смогли поставить на железнодорожный состав, так как они низкорамные, и нам пришлось, значит, отрабатывать другую логистику грузовым транспортом, и два троллейбуса уже в пути. Вот буквально позавчера они выехали из Санкт-Петербурга, два троллейбуса, и ещё скорую помощь нам подарила мэрия Санкт-Петербурга. Три этих транспортных средства будет доставлено до Нового года. Остальные троллейбусы мы планируем в январе и феврале привезти. Итрадицианы иҟалеит ашықәс ахыркәшамҭаз аихшьаалақәа рыҟаҵара. Ахатә ԥсҭазаараҿы, аусураҿы, аҵараҿы, аҩнаҭаҿы уҳәа. Иаҳгәалаҳаршәоит аиԥҟьарақәеи аихьӡарақәеи. Ҳзыхьӡаз маҷымзаргьы ҟалап, аха уи аҿы аангылара аҭахым. Иааиуа ашықәс ҿыц азы дасу ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи агәацԥыҳәареи шәнапы злаку аус аҿы. Сынтәазы ари аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа акәын. Ҳаиқәшәоит ҽааны. Абзиараз.